A hmaisa bik ah Pathian hmin thangṭhat in um sinsin hram seh. Thesalon kuat khat bung 1 cang 2nak le cang 3nak ihsin thazaang malte run pek awk ka duhmi a um. Baibal siarnak ka nei ta ding. Nanmah ih ruangah Pathian cu cat loin kan thangṭhat ih kan thlacamnak in kan lo cing ringring a si. Ziangtintile nan zumnak cu nitin nan nuncan dan ih a langnak thu, duhdawtnak nan neih ruangah nasa zet ih hna nan ṭuannak thu le kan Bawipa Jesuh Khrih sungih ruahsannak nan neihmi a hnget dan pawl thu thlacamnak in kan Pa Pathian hnenah kan sim ringring. Paul in Thesalon ih zumtu pawl hnen ih ca a kuat ah hin, nanmah ruangah Pathian cu cat loin kan thangṭhat a ti. Rawngbawltu pakhat a simi in rawng a va bawlnak, thlarau lam fale pawl, amah thawi patetawknak nei pawl ruangah Pathian a thangṭhat timi a ropi lawlaw a si. Thesalon ih ummi zumtu pawl hi an zumnak ah an ṭhangso, an piantharnak an nunpi vivo timi hi a fiang rori a si. Curuangah Paul khal hi lungawi in a um ih Pathian a thangṭhat thei a si. Kannih teh rawngbawltu pawl, kan hnen ih thu in simtu pawl, speaker pawl, Pathian mi pawl ih lungawinak thlengtertu zumtu kan si maw? Maw pastor pawl, rawng ra bawltu pawl, thu in simtu pawl, thanau ko a tuahtu zumtu, ṭhang thei lo, tlusia ringring, bah ringring so kan rak si timi hi a thupi zet a si. Cule kan thlacamnak in kan lo cing ringring tiin Paul in Thesalon mi pawl hnenah a sim. Pathian thu sim ih Pathian thu mi hnen ih va phuan tikah hin cumi a rak dongsawngtu pawl cin ringring thei hi thil ṭha zet a si. Cun cang 3nak ah Paul in Thesalon mi pawl a thlacamnak ah ziangtin a mang timi hi a ropi lawlaw. A thlacamnak ih a man dan pawl cu an zumnak nitin an nuncan ih an langternak thu, cule duhdawtnak an neih ruangah nasa zet ih hna an ṭuannak thu, cule Bawipa Jesuh Khrih sungih ruahsannak an neihmi a hnget dan pawl tu kha an thlacamnak in Pathian hnenah an sim ringring. Cumi zumnak ih an nun a tak ih an tilang dan le duhdawtnak an neih zia, an ṭuan zia, cuihsin Jesuh Khrih ih an ruahsannak a hnget zia kha Paul le in an cing ringring, an thlacamnak ah cucu an cing ringring. Cule cumi in Pathian hnenah thlacamnak an nei a si. Pathian hnenah cutin, cutin an um, cutin khatin annih cu an ṭhangso, tiin Pathian hnenah simnak an nei ringring a si. Kannih teh rawngbawltu pawl in kan thuhla in vun ruah sal ih in vun man caan ah kan hrang ih thla an vun cam tikah hin annih cu a taima zet, a zuam zet ih a ṭhangso rero, Bawipa thluasuah sinsin hram aw, tiin an cam ke maw? Asilole, Bawipa tlusia lo dingin kilveng hram aw, ti hlir le maw Bawipa tha run pe deuh hram awla, tungding sal hram aw, ti hlir in so thla an camsak ding. Himi ah zumtu pawl hi nasa te ih cek awk ih, aw, zohfeng awk ka ṭul a si ti zohfeng awk ding hi cah awknak thawi thazaang pek awknak ka neih duhmi si. Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen.